Fáilte ar ais go Port Laoise anseo don dara cluiche ceathrú ceannais i gCraobh na hÉireann idir Corcaigh, tánaistí na Mumhan agus Tír Eoghain, seaimpíní Uladh. Agus an dá fhoireann amuigh ar an bpáirc agus lucht leanta Chiarraí a bhí buacach iad sin glanta agus Ciarraí buacach le dhá phointe sa gcluiche ceathrú ceannais eile. Tosóidh muid le foireann Chorcaí agus dhá athrú déanta acu. ó fhoireann a roghnaíodh i rith na seachtaine. An dhá athrú sin déanta acu sa líne leathchúil. Beidh Aaron Keane mar lánchúlaí ach taobh amuigh dhó sin ní thosaíonn Jerry O'Leary i ngeansaí uimhir 5 agus níl Eoin Looney ábalta imirt. Tá seisean gortaithe agus tagann uimhir 24, Cathal McCarthy isteach i lár baill agus Joe Miskella isteach i ngeansaí uimhir 18. Sa lár na páirce tá Samuel Kelleher Leavy agus Ronan Hayes agus na tosaithe mar a bhí siad ag tús a roghnaíodh iad i rith na seachtaine. Donagh Flynn ar an daichead slat, Ben Corkery Delaney mar lántosach agus uimhir 15 Eoin Maguire i ngeansaí uimhir 15. Beidh siad ag súil go mbeidh siadsan in ann an t-aicsean a dhéanamh. Sé Cathal McCarthy captaen na foirne an tráthnóna seo. Tír Eoghain, athrú amháin déanta acu siúd ón fhoireann a chloígh an Cabhán i gcluiche ceannais Cúige Uladh. Tá Ronan Donnelly sa gcúl mar atá Pádraig Goodman agus Ciarán McCrystal a bhí go maith sa gcluiche sin. Aodán Quinn a bhí ar fheabhas i lár na páirce, sin an áit b'fhéidir is láidre atá Tír Eoghain. James Mulgrew 5 ag 8 agus Pádraig Donaghy, captaen na foirne, fear an Charraig Mhór i ngeansaí uimhir 9. Peter Colton ar an daichead slat ach sé an fear a bhí ar fheabhas ar fad, laoch na himeartha i gcoinne an Chabháin, Joel Kerr, fear a bheas ag imirt sacair le West Ham an bhliain seo chugainn, seisean i ngeansaí uimhir 13, Eoin Long 14, ní thosaíonn Peter Garrity, fear Threalag, i ngeansaí uimhir 15, tagann uimhir 24, Mark Kennedy, isteach ina áit siúd, mar sin an t-aon athrú atá déanta ag foireann Thír Eoghain go dtí seo tráthnóna. Sé Christopher Ryan, seisean atá i bhfeighil na feadóige anseo don darna cluiche agus jab maith déanta ag an chéad réiteoir. Tá an ghaoth láidir mar a bhí sé agus canna leithphinne déanta, níl mé cinnte anois cé a ghnóthaigh ach siad Cathal McCarthy a bhí ann as Corcaigh agus uimhir 9 Pádraig Donaghy, captaen Thír Eoghain. Beidh Ár na bhFiann againn anois i gceann nóiméad nó dhó ach an pháirc go hálainn anseo. Tír Eoghain, mar a deir mé, buacach, foireann an-an-láidir acu mar atá faoi 20 agus Corcaigh, bhuel beidh siadsan ag breathnú is ag rá nach raibh an Cabhán i bhfad as Ciarraí ach an oiread, mar sin bíonn sé deacair b'fhéidir Ciarraí a chloí i gCúige Mumhan ach rud difriúil le cluiche ceathrú ceannais agus an dá fhoireann beagnach réidh anseo. I bhfad níos éasca ag bualadh isteach ar thaobh na láimhe clé anseo ná atá sé ar thaobh na láimhe deise agus bhí slua deas bailithe isteach go chluiche Ciarraí agus an Chabhán ach níl an méid sin tagtha isteach anseo i bPort Laoise. Mé cinnte go bhfuil neart ag breathnú ar an gcluiche seo sa mbaile. Agus Tír Eoghain, mar deir mé le Joel Kerr sin ar fheabhas ar fad. Agus seisean a fuair an cúl buacach dháiríre. Ach Corcaigh, dhá athrú déanta acu. Shamhlaigh go mbeadh Cathal McCarthy mar leathchúlaí láir agus Joe Miskella ansin b'fhéidir ar an gcliathán. Ach teastódh tús maith uathu. Agus b'fhéidir tógáil air sin. Bainistíochta agus ar ndóigh Keith Ricken. Neart taithí ag Keith, sin é captaen Chorcaí, or bainisteoir Chorcaí agus Clive Cremin, John McNulty agus Billy O'Connor leis ar thaobh Thír Eoghain, Ger Donnelly, Kieran Gormley, Sean Murphy agus Niall Morgan. Mar sin neart taithí an dá thaobh. Agus réiteoir an tráthnóna Christopher Ryan. Agus Christopher, bhuel, d'imir sé cúrsaí club le Conanan agus chéad teagmháil deas ansin ag Christopher. Tá an club mór le rá i nGaillimh, club Kevin Walsh, Gary Fahy sa Léide. Ach tá seisean sásta anois. Agus beidh Ár na bhFiann deireanach go maith, tá sé beagnach ceathrú don dó ach beidh Ár na bhFiann ar dtús againn agus ansin caithfear isteach an pheil go chluiche ceathrú ceannais mionúir na hÉireann. Mar sin, Corcaigh sna geansachaí dearga, Tír Eoghain sna geansachaí bána agus an cheapfainn go mb'fhéidir gur gur le Tír Eoghain a bheas an ghaoth sa gcéad leath. Agus tá sí sách láidir. B'fhéidir an rud is tábhachtaí do Chorcaigh ná tús maith. Coinníollacha i bhfad níos fearr do Thír Eoghain ná bhí siad i gcoinne an Chabháin in Inis Ceithleann agus cluiche ceannais Uladh ar bun. Ach tá sé gaofar. Ach á go hálainn agus bhí sí sleamhain den chéad leath sa gcéad chluiche ach ní bheidh sé sleamhain sa dara chuid anseo. Mar sin, nóiméad nó dhó deireanach anseo. Ní chuirfidh sé sin isteach ar na himreoirí óga seo. Mar sin, clog tosaigh anseo agus an pheil faighte ag Corcaigh, déanta go maith ag Samuel Kelleher Leavy agus amach fad le McCarthy agus Jake Burley. An-tábhachtach do Chorcaigh tús maith a bheith acu siad an lántosach Ben Corkery Delaney. Sleamhnaíonn sé faoi dhó agus díshealbhú déanta ach bhfuil cic sleasa anseo do Chorcaigh. Do Thír Eoghain atá sé, cheapfainn. An aisteach é sin ach Tír Eoghain agus an lánchúlaí Pádraig Goodman. Obair iontach á dhéanamh ag Tír Eoghain faoi faoi láthair agus neart imní ag teacht chun cinn acu. Ceann sin pasáil deas, pasáil cruinn, McChrystal ag teacht chun cinn. McChrystal ag Colton, scór ag Colton. An ceann sin imithe amú. Cén iarracht ag Peter Colton. Ach 'spáin sé sin b'fhéidir luas agus clisteacht Thír Eoghain snasta agus iad ag imirt an t-am ar fad. Mar sin, cic amach ag Rory Twohig, cúl báire Chorcaí. Agus an geansaí deas corcra atá á chaitheamh aige. Ceann sin briste ach gnóite ag McChrystal arís. Agus luas faoi leaids Thír Eoghain cheana féin. Tuigeann siad ag imirt leis an ngaoth. Pádraig Donaghy, captaen na foirne. Théis luas breathnú ar an ionsaí sin. Bhfuil cosaint mhaith ag Corcaigh bhuel tá go dtí seo. Agus ag cur brú ar Thír Eoghain dhul amach agus amach. Farrelly. Colton ag iarraidh casadh tá siad taobh istigh den stua an uair seo. Mulgrew anois ag iarraidh taobh istigh den líne cosanta sin ach Corcaigh Déanamh go maith cheana féin ach go leor imní domhain ansin ag Tír Eoghain. Ceann seo buailte ag Mulgrew agus tá sí sin ag breathnú cruinn agus scór dúbailte faighte ag Mulgrew, fear Chill Treasa. Agus scór deas aige théis 2 nóiméad. Mar sin 0-2 gan aon scór fós ag Corcaigh. 0-1 ar chlár an scóir anseo. Ceapaim gur 0-2 a bhí ann. Ceann sin gnóite agus briste agus arís briseadh gnóite ag Farrelly. Meenan. Mulgrew agus neart ama ag leaids Thír Eoghain go dtí seo, Colton. Coinníonn siad an-leathan ansin, gearrann siad trasna agus é sin déanta go maith ag Donaghy. Seo é Kerr. Joel taobh istigh, seans anseo ag Meenan. Meenan a dhul taobh istigh, bhfuil cúl faighte aige? Tá sí críochnaithe istigh faoi dheireadh ag Farrelly. An mí-ádh ar Meenan, rinne Rory Twohig sábháil amach, chríochnaigh sí ag Farrelly agus chríochnaigh seisean go coirnéal na heangaí. Bhí muid ag rá gur theastaigh b'fhéidir tús maith ó Chorcaigh. Tá siad 1-2 gan aon scór le fáil théis 3 nóiméad. Agus arís cic amach tagtha ar an gcliathán céanna. Quinn an uair seo á reáchtáil. Fágtha ag an bhfear fuair an cúl, Farrelly. Críochnaigh Colton agus críochnaíonn siad le scór eile. Chuir sé ceann amú sa gcéad nóiméad, níor chuir sé an ceann sin amú. Mar sin cic saor atá cic amach tógtha le tógtha le Rory Twohig. Téann sé fada. Buaileann sé an ceann sin láidir. Ceann maith, ceann a bhí ag teastáil ó Chorcaigh. Gnóthaithe ag Luke O'Mahony, fear Bhaile an Chalaigh. Agus Ben Corkery Delaney anois. Seilbh anois le coinneáil ag Corcaigh píosa. Agus b'fhéidir scór a oibriú. Ceann sin buailte isteach i dtreo líne lántosaigh. Gafa go hálainn agus tá an marc faighte ag Maguire. Maguire anseo ag ach an marc gnóthaithe ag Maguire agus déanta go maith aige agus bhí mar scór anseo ag Corcaigh. Ben Corkery Delaney á chur isteach fad ó Maguire. Bhí sí an-ard ach rinne sé go maith agus caithfidh sé féin a thógáil dar ndóigh. Agus é sin déanta go deas réidh aige. Chéad scór faighte ag Corcaigh. Agus an chéad iarracht a bheas ag Ronan Donnelly le cic amach a thógáil. Luas faoi leaids Thír Eoghain cheana féin. Goodman. Téann siad siar agus coinníonn siad seilbh feadh píosa. An fear láidir ag an aois seo. Botún déanta ag Elliot Kerr an t-am sin agus sleamhnaíonn sé. Tá sé faoi bhrú. Tá le Kerr an t-am sin. Faighte ar ais aige déanta go maith ag Tír Eoghain agus an brú suas sin a rinne Corcaigh anois. Tá spás taobh eile den pháirc. Agus fear Eric Ciarán dul chun cinn. Tá Kennedy anseo agus ar ais fad le Farrelly fuair an cúl. Agus slogtha atá Eoin Long agus cic saor a bheas ann do Thír Eoghain. Samhlódh go mbeidh Long sásta an ceann seo a thógáil féin. Mar sin, gan aon scór faighte ag Long fós. A chéad iarracht agus an ceann sin seolta go deas aige, go deas réidh, éasca ard thar an trasnán. Mar sin, ceathrar difriúil théis na scóranna a aimsiú do Thír Eoghain go dtí seo sa gcluiche. Cúl báire rinne sé dearmad ar a T. Agus an chaoi sin i gcoinne leaids Chorcaí amach go lár na páirce féin sé. Gnóthaithe ag O'Mahony arís agus Luke ag déanamh go maith sin. Dhá cheann as a chéile, péire as a chéile faighte ag Corcaigh agus i dtreo Luke O'Mahony. Faighte Corkery Delaney anseo. Lántosach Chorcaí. Ceann sin i bhfad ró-ard. Ach b'fhéidir go n-oibreodh sé agus iontach go deas anseo ag Donagh Flynn. Smachtaithe go deas ag Flynn. Tá sé ag casadh. Tá an pheil caillte aige. Ach méiseáil á dhéanamh ag Tír Eoghain ansin. Agus Ciarán McChrystal á ghlanadh suas. Agus Meaney chun cinn ach cúpla den liathróid imithe isteach sa líne lántosach sin agus tá leaids Chorcaí ag breathnú dainséarach. Seo do Farrelly fuair an cúl. Colton fuair cúilín go dtí seo. Long taobh istigh. Rás sin gnóthaithe ag Long. Téann sé amach fad le captaen na foirne Donaghy. Liathróid taobh thiar dhóibh ach fós am ag Tír Eoghain anois. Mulgrew. Sé scór dúbailte níos túisce. Lántosach Thír Eoghain bheith an-domhain. Déanamh cinnte go bhfuil spás ann. Kennedy amach fad le Meenan. Titeann sí ina lámh ar dtús ach fós ag imeacht tá Farrelly. Farrelly ag cuimhniú le ceann eile agus tá sí sin taobh istigh de na postaí ag Farrelly. 1-1 faighte aige. Mar sin an bhearna go 7 gcinn idir na foirne cheana féin. Cúpla do Chorcaigh mar sin leis an gcic amach. Beidh sé cinnte b'fhéidir gur Luke Mahony a aimsiú arís. An uair seo gnóite ag Jack Burley. McCarthy anseo chun cinn do Chorcaigh. Sam Long faoi bhrú ach ní raibh coinne acu. Joe Miskella tabhairt an pas chun cinn, níos fearr anseo ag Corcaigh, Luke O'Mahony agus Hayes. Imirt mhaith agus í faighte anseo ag Donagh Flynn. Flynn ag cuimhneamh ar chúl, tá mé ag ceapadh. D'fhéadfadh sí seo bheith íseal. Ó! Ar thaobh na láimhe deise. Agus mí-ádh ar Flynn a raibh cic saor gnóite aige. Bhuail sé urchar íseal. Agus suimiúil breathnú air sin arís ó Donagh Flynn mar fuair sé an liathróid ghearr sé isteach agus tá mé ag ceapadh go raibh réiteoir isteach ag caint mar bhreathnaigh sé b'fhéidir gur sonc beag sa droim. Agus tá Christopher Ryan ag dul ag caint maor cúil anseo. Agus b'fhéidir nach bhfuil tada ann. Agus ní dóigh go bhfuil. Ach arís i bhfad níos fearr ó Chorcaigh agus tá cúpla seans maith cruthaithe acu. Agus Donagh Flynn ag déanamh go maith go dtí seo. Níor éirigh leis an scór a aimsiú lena chiotóg. Donnelly, téann sé fada agus titeann sí sin as lámha fear Thír Eoghain. Ach éiríonn le Mulgrew agus Quinn oibriú as lámha a chéile leis an liathróid a fháil ar ais. Faighte ar ais ag Mulgrew, fear mór láidir. Kerr. Kerr go Colton. Colton ag gearradh isteach, ceann sin íseal agus thar an trasnán faoi dheireadh. Péire faighte ag Peter Colton. Agus tá Corcaigh ag coinneáil súil ghéar ar Joel Kerr ach fágann sé sin imreoirí eile le níos mó spáis agus sin an difríocht go díreach. 1 6 le 0 1 11 nóiméad caite. Ceann eile gnóite an uair seo ag McCarthy agus tá Corcaigh ag gnóthachtáil neart ciceanna amach. Seo Miskella. O'Mahony. Agus ar ais fad le Corcaigh Delaney. Teastaíonn scóranna ó Chorcaigh. Ceann sin faighte ag Miskella. Titeann sé agus ní éirigh leis an pas a thabhairt chun cinn ach an réiteoir ag tarraingt siar a lámh. Mar sin seans anseo ag Corcaigh scór a aimsiú agus ceann eile atá ag teastáil uathu. An-tábhachtach go gcoinneoidh siad greim ar an gcluiche seo agus go gcoinneoidh siad greim ar Thír Eoghain an uair seo. Jack Byerly a thógfas an ceann seo. Sé Maguire fuair an chéad scór. An féidir le fear Chloich na Cille an ceann seo a chasadh isteach. Tá sí casta agus faighte thar an trasnán. Mar sin marc agus cic saor gnóite acu. Arís Goodman ag Mulgrew an uair seo. Faighte ar ais ag Mulgrew, tá fear taobh istigh dhó. Sin O'Donoghue. Mulgrew ag cuartú cúilín eile agus an ceann sin ar thaobh láimhe deise. Ach tá an-chumhacht ag Mulgrew agus Donaghy, 8 agus 9 Thír Eoghain. Mar sin fear Chill Mhín Ruaidhrí anois réidh leis an gceann seo a thógáil. Agus tá sé gnóthach go maith go dtí seo. Ach arís, cic amach eile gnóite ag Corcaigh, déanta go maith acu. Titeann fear lár páirce Chorcaí ach éiríonn leis dul chun cinn, í faighte anseo ag Luke O'Mahony. Fear Bhaile an Chollaigh, is Joe Miskella. Ach Miskella, rinne sé go maith ansin an cic saor sin a ghnóthachtáil. Fágfaidh muid é sin mar atá. Donagh Flynn dul chun cinn. Riail na buntáiste ag Corcaigh anseo. Féidir leo rud eicínt a oibriú. Tá an chic saor acu ach sé píosa amach amach. Miskella ag casadh ach tiocfaidh muid ar ais ag an gcic saor. Agus b'fhéidir go bhfeicfidh muid cárta anseo. Sin Aidan Quinn, ceapaim mar gheall ar an dara greamú a rinne sé seachas an chéad cheann. Agus cárta buí. ag Quinn. Mar sin, cic saor taobh amuigh. Tá sé taobh amuigh, yeah, Christopher Ryan. Cinnte go bhfuil sé taobh amuigh agus sin cúl báire agus aníos. Rory Twohig leis an gceann seo a thógáil. Sé ciotóg. Tá sé ina scór mór go Chorcaigh i gcoinne na gaoithe. Radharc deas agaibh ar an iarracht seo. Leath bealaigh tríd an chéad leath. Chuile scór ag teastáil ó Chorcaigh. Ceann sin tarraingthe thaobh láimhe deise an soicind go bhfuil sé. Mar sin sé chúilín idir na foirne. Agus Tír Eoghain ag imirt le cóir láidir gaoithe sa gcéad leath seo. Corcaigh ag suí siar agus ligean cead go Thír Eoghain anois dhul gearr. Faighte anseo ag Elliot Kerr. Corcaigh ag brú agus tá ag éirí leo greamú amach isteach ansin. Ach éiríonn le Tír Eoghain éalú as an córas cosanta sin ach rás atá anseo agus téann McChrystal síos ar an liathróid. Tá sé faoi bhrú an t-am sin ag McCarthy, fear Naomh Colm. Hart Donaghy. Imreoirí leo féin ach an ceann seo suas san aer. McAnespie a dhul ar ais. Ais fada le Joel Kerr. Kerr fanacht le cúnamh, an cúnamh sin faighte ag O'Donoghue. Pasáil deas. Eoin Long anois. Eoin Long le iarracht. Agus Eoin Long thar an trasnán. Mar sin ceann ón imirt ag Long agus ceann ó chic saor. Suimiúil i gcoinne na gaoithe seo agus go leor na foirne ag titim siar ní fhaca muid aon de na cúlbáirí óga seo ag tógáil na ciceanna gearra agus ansin a dhul fada is féidir a dhéanamh don aghaidh. Ach tá ag éirí le Corcaigh go dtí seo leis an gcic amach ach sin ceann nach bhfuil gnóthaithe acu. Ceann éasca ansin ag Mulgrew. Mulgrew ag iarraidh Peter Colton a aimsiú. Colton faighte aige faoi dheireadh. Contúirt ag baint leis seo. Pas ag Kennedy. Kennedy ar ais ag Colton. Colton níl sé ag fáil am tabhairt faoi. Mulgrew b'fhéidir foighid anois a theastaíonns ó Thír Eoghain. Aodán Quinn. Riail na buntáiste ag Quinn. Leis an chiotóg agus an ceann sin thar an trasnán. An-scór fada Quinn. An bhí a fhios aige riail na buntáiste aige a bhí sé chomh mall tabhairt faoi. Tá sin cúilín faighte aige agus cárta buí faighte aige. Agus gan caite ach 16 nóiméad go leith. Bearna méadaithe arís. Twohig ceann sin faighte arís ag Mulgrew. Drochphas ag an uair seo agus é léite ag fear Chorcaí sin Matthew Kiernan. Kiernan i dtreo Flynn an-fhada amach ina chúl. Flynn isteach i dtreo Ben Corkery Delaney. Casann sé go maith. Ach tá sé slogtha suas ag geansaithe bána. Luke O'Mahony, Luke O'Mahony agus sin scór gleoite ag O'Mahony. A chéad scór agus an chéad iarracht, chéad scór ag Corcaigh ón imirt. Ach Luke O'Mahony go leor an seilbh faighte aige i lár na páirce ach rinne sé spás go deas dhó féin ansin. Sin Tír Eoghain chomh gearr arís agus Ciarán McChrystal fear Loch Mhic Ruairí an t-am seo. Agus anois fear Errigal Ciarán faighte ar ais ag McChrystal. McChrystal chun líne 4-5, pas tugtha aige fad le Meenan. Meenan a thug faoin chúl níos túisce, an ceann sin thar an trasnán. Scór simplí ag leaids Thír Eoghain agus b'fhéidir go b'in an difríocht go dtí seo. Cumas Thír Eoghain a dhul ó thaobh amháin na páirce go dtí an taobh eile. Agus ní dóigh liom gur theanga tosaí amháin leis an bpeil sin. Cúl báire, cúlaithe agus críochnaithe ag Meenan. Agus soc beag sa droim ceart ag an réiteoir, Meenan. Faighte ag Flynn agus tá sé. Sin go maith Joe Miskelly in aghaidh leis a dhul taobh istigh. Nó titeann sé, ní dóigh liom go raibh cic saor ansin fós aige. Ag fear eile as Béal an Chollaigh. Faighte ag Donagh Flynn, casann seisean siar. Pas imithe amú ar Chorcach. Colton ag dul síos ar an liathróid ach ní éiríonn leis an liathróid a phiocadh suas. Agus Ronan Hayes. Corkery Delaney anois. Maguire tá sé dul san áit nach bhfuil aon spás fós ag imeacht Maguire. Miskelly. Titeann an pheil uaidh agus réiteoir gur deineadh feall air mar sin. Cic saor ag Corcaigh. Tá siad ag obair go crua do na scóranna seo. Agus éiríonn an set amach anseo i bPort Laoise ach scor uainn cheapfainn báisteach mar tá na clabhtaí fá leathadh dhorcha taobh eile dhúinn ach seo seans ag Corcaigh ceathrú scóráil. Ceann sin buailte go deas agus buailte thar an trasnán. Agus tá chuile cheann cinniúnach do Chorcaigh i gcoinne na gaoithe seo. 0-4 le 1-9. Ceann eile faighte ag Eoin Maguire. Cic amach gnóite acu i lár na páirce, tá spás taobh istigh. Agus sin é Flynn. Flynn i gcónaí ag cuartú cúl, ag iarraidh casadh isteach ar giotog mar sin féin, cosaint mhaith déanta ag Tír Eoghain. Sin léite an t-am sin. Luke O'Mahony, cúnamh ag teastáil uaidh, é faighte an t-am seo Sam Long. Sam, ach imithe ar thaobh na láimhe clé agus cúl báire Ronald Donnelly, fear na hEaglaise sásta seilbh a choinneáil istigh agus í sí caillte, tá sí caillte ag faighte ar ais ag Ben Corkery Delaney. Agus an ceann sin lena dhorna thar an trasnán, scór maith agus an chéad uair sa gcluiche Corcaigh théis 2 scór a fháil i gcos i dtaca. Agus uimhir 17 ag tíocht isteach. Uimhir 17 Jack Hanrahan. As Béal an Mhistéala ag tíocht isteach in áit fear Mhaigh Chromtha Samuel Kelleher Leavy. Tá beirt Thír Eoghain an-an-láidir i lár na páirce ag an aois seo, James Mulgrew agus Pádraig Donaghy. B'fhéidir rud éigin difriúil ag teastáil ó Chorcaigh. Ach an chéad uair mar a deir mé, 2 scór faighte acu as cos i dtaca. 1-9 le 0-5. Gaoth láidir. 9 nóiméad fós fágtha. Agus Ciarán McChrystal le seilbh na liathróide arís faighte gearr aige. Agus an geansaí tarraingthe siar ansin. Colton isteach i dtreo Kerr. Jab maith déanta ag Matthew Kiernan air go dtí seo. Kerr dainséarach an t-am ar fad. Tá sé láidir, cumhachtach, sciobthaí, fós ag imeacht. Agus cosaint mhaith déanta ag Corcaigh, sí plúchta ag an deireadh. Agus an-chosaint déanta ag leaids Chorcaí. Luke O'Mahony, mar sin Corcaigh anois b'fhéidir ag fás isteach sa gcluiche seo. Flynn. Titeann sé Donagh Flynn ach faigheann sé ar ais í. An t-ionadaí tagtha isteach, Jack Hanrahan. Cathal McCarthy. McCarthy gearr trasna, pas cliste ag an am ceart. Uillinn géar an taobh seo ach tá sí sin ag breathnú cruinn. Scór álainn, an scór is fearr for Corcaigh go dtí seo. Ben Corkery Delaney. 3 cinn anois as cos i dtaca faighte, péire aige féin, 3 cinn ag Corcaigh agus an bhearna laghdaithe acu go sé chúilín. Agus arís Tír Eoghain go gearr ach Tá ag éirí le Corcaigh an brú sin a chur ar Aodán Quinn. Mulgrew arís, stopann McCarthy go maith ansin é. Faighte ar ais ag James Mulgrew. Tá spás taobh istigh anois ag Farrelly. Kerr, fear Errigal Ciarán. Pas tugtha aige. Peter Colton. Mulgrew, cuartú scór dúbailte eile ach an ceann sin amú. Agus, bhuel, paiste maith anseo ag Corcaigh. Gan aon scór faighte anois le chúig nóiméad ag Tír Eoghain. Fuair Tomás Meenan an cúilín sin. Agus sicín ar ais faighte ag Corcaigh. Agus do chuimhnigh tú gur seans ar chúl chomh maith ag Donagh Flynn. Amach go lár na páirce, briseadh léite, gnóite agus rás iontach anseo ag Matthew Kiernan. Tugann sé an pas chomh fada le Flynn. Flynn le ciumhais na bróige isteach fad le Corkery Delaney agus titeann sí uaidh. Bheadh marc faighte. D'fhéadfadh cúl a bheith aige. Buailte. Ó! Ben Corkery Delaney! Raspar isteach sa gcúl agus tá Corcaigh théis an bhearna sin a laghdú go 3 cinn. Agus Donagh Flynn a chuir isteach an liathróid, thit sí amach as lámha Ben Corkery Delaney ar dtús. Ghabh sé an liathróid an dara huair agus bhuail sé urchar agus ní raibh seans i ngrásta ag Ronan Donnelly sa gcúl. 1-2 faighte ag lántosaí Chorcaí agus tá siad glan ar ais sa gcluiche seo. Bhí siad 1-9 le 0-3 le fána ach ar ais leo sa gcluiche. Tá cúpla nóiméad fós fágtha sa gcéad leath seo i gcoinne na gaoithe. Faighte ag Mulgrew. Téann seisean siar chomh fada le McChrystal agus scór b'fhéidir ag teastáil ó Thír Eoghain anois. Scaoil siad Cabhán ar ais sa gcluiche sa gcluiche ceannais Uladh ag deireadh an chéad leath chomh maith. Agus thug sé píosa maith orthu Cabhán a chur de dhroim seoil ach bhí siad ag breathnú compordach sa gcluiche seo, ní fhéadfá a mhalairt a rá. Théis go bhfuair Farrelly, fear ar an liathróid, an cúl sin ach. Scóranna maithe faighte ag Corcaigh, faighte ag Colton anois. Colton tabhairt faoi na postaí agus an ceann sin imithe thar an trasnán. Scór dúbailte ag Peter Colton. Fágann sin cheithre cinn faighte aige sin. Agus freagra maith ag seaimpíní Uladh. Agus tá na scóranna dúbailte sin dainséarach ach má thugann tú faoi, bhí siad ag tabhairt faoi cúpla ceann is ní bhfuair siad iad. An ceann sin ag Colton. Faighte go maith aige. Briseadh gnóite agus faighte an uair seo ag McAnespie. Ó tá go leor spáis sin seo. Seo Eoin Long. Casadh taobh istigh babhta deas imeartha ag Mark Kennedy agus Kennedy amú. Anois an ceann eile amú ag Tír Eoghain ach cheapfainn go mbeidh lucht bainistíochta Chorcaí i bhfad níos sásta agus Keith Ricken sásta leis an aiséirí mar bhí siad i gcruachás, bhí siad 1-9 le 0-10 taobh thiar théis 18 nóiméad agus muid ag tarraingt ar 26 nóiméad, 1-11 le 1-6. Rory Twohig mar sin anois cic amach le tógáil. Téann sé amach i dtreo taobhlíne seo, briseadh gnóite ceann eile brúite ag Corcra. Agus Cathal McCarthy, téann seisean siar. Lánchúlaí Chorcaí, Aaron Kane. Dainséar bain leis an gceann sin agus bhuel, yeah, bhí cic saor ansin. Agus Corcaigh ag déanamh go maith anseo. Coinne na gaoithe. Faighte ag Jack Burley. Luke O'Mahony, a bhí an-mhaith ag tús an chluiche. Ceann sin tomhaiste go deas aige. Is Corcaigh anois d'fheicfeá an misneach ag fás ach seilbh a choinneáil anois píosa tá an clog ag imeacht 3 nóiméad fós san imirt againn. Go háirid sa gcéad leath ní minic a bhíonn am cúiteamh gortaithe againn. Ceann sin rás ag Cathal McCarthy, caiptín na lae inniu. Miskin an t-ionadaí isteach sin Jack Hanrahan. Hanrahan ag gearradh isteach. Ní mór an rogha aige anois a dhul trasna. Téann sé amach arís chomh fada le O'Mahony agus Corcaigh coinneáil na seilbhe go deas anseo. Miskin agus isteach fada an comhleacaí club O'Mahony. Beirt Bhaile an Chalaigh ag coinneáil seilbhe. Ceann sé isteach i dtreo Corkery Delaney. Gearrann sé isteach, tá riail na buntáiste aige agus tá lántosach Chorcaí ag cruthú raic anseo. Agus iontach go maith aige. Agus le dhá nóiméad le dhul, seans acu an bhearna a laghdú go cheithre cinn. Agus ceapaim go dtógfadh siad é sin mar tá an ghaoth sin láidir. Ceann sin buailte agus an uair seo Maguire thógtha sa tríú ceann faighte aigesan. 1-7 le 1-11 agus dhá nóiméad glan fós san imirt anseo i bPort Laoise, cluiche ceathrú ceannais i gCraobh Electric Ireland de chuid na mionúr. Ciarraí, dhá chúilín a bhí eatarthu féin agus an Cabhán sa gcéad cluiche ceathrú ceannais anseo. Cluiche ceathrú ceannais eile tráthnóna agus cluiche ceathrú ceannais eile amárach. Nó ar fad ar fáil ar channel YouTube Sport TG4. Cic saor atá mar sin go Thír Eoghain agus Aodán Quinn. McAnespie. Farrelly. Fós ag imeacht, spás taobh istigh cruthaithe go deas ag Tír Eoghain. Leathchúlaí láir seo James Daly agus cuireann sé pas chun cinn agus an uair seo Thomas Meenan agus scór deas eile ag Meenan, péire faighte aige. Agus nuair a éiríonn le Tír Eoghain na scóranna a aimsiú breathnaíonn siad contúirteach ach tá siad ag imirt leis an ngaoth sin agus tá sé níos éasca cinnte na scóranna a aimsiú. Mar sin, nóiméad amháin agus feicim an maor taobhlíne chuile dtreo. Taobhlíne go bhfeicfimid cé mhéad atá fós san imirt sa gcéad leath seo. Lámh láidir an t-am sin ag McCarthy is éirigh leis an pheil a choinneáil ach tá sí caillte aige. Agus faighte ar ais ag Mulgrew. Peter Colton anois sa daichead slat. Ag Donaghy. An Corcaigh ag iarraidh scór bog eile a éileamh. Ceann sin déanta go cróga an t-am sin ag Sam Long. Ach an réiteoir ag rá go ndeachaigh sé síos ar an bpeil. Agus tá ionadaí eile fágtha faoi réir do Chorcaigh. Agus tá siad chun an ionadaí seo a dhéanamh. Uimhir a 22 in áit Sam Long mar sin. Adrian Collins. Agus Sam Long ag fágáil páirc na himeartha. Ach é sin liathróid a phiocadh den talamh. Seo seans anseo ag Tír Eoghain. Scór dúbailte beidh 2 nóiméad d'am cúitimh gortaithe againn. Ach d'fhéadfadh an cic seo a bheith tábhachtach. Tá chúig cinn eatarthu. Chuirfeadh seo seacht gcinn eatarthu. Agus an ceann sin imithe amú. Mar sin ceann b'fhéidir seilbh amháin eile do Chorcaigh is b'fhéidir mar sin an a choinneáil. Beidh Tír Eoghain, bhuel, tá 90 soicind acu le scór eile a aimsiú. Agus an cúl báire Chorcaí, níl 's agam cé mhéad cic amach atá tógtha aige, tá go leor. Agus cheapfainn go mbeidh sé sásta go maith a dhul leis an ngaoth sa dara leath. Agus cúpla soicind tógtha aige. An uair seo téann sé fada. Agus cic saor gnóthaithe ag Tír Eoghain. Mulgrew. McAnespie. Mark Kennedy anois. Agus leis féin tá James Daly leathchúlaí láir ar ais chomh fada le Kennedy, stoptha ansin. Farrelly stoptha chomh maith, cosaint mhaith ag Corcaigh anseo, tá sé ag éalú taobh istigh. Agus sin an scór eile a aimsiú. Tá sí ard ach tá sí thar an trasnán. 1-2 faighte ag Cathal Farrelly. Agus an bhearna sin méadaithe arís go sé cinn. Agus muid ag tarraingt ar an 32 nóiméad agus cheapfainn go b'in sin. Mar sin, Tír Eoghain, tá siadsan ag dul isteach i dtreo na seomraí feistis, tá siad chun cinn ach beidh Corcaigh go maith sásta gur tháinig siad ar ais an cúl urchar sin ag Ben Corkery Delaney agus fágann sé sin sé chúilín idir na foirne, cluiche ceathrú ceannais urraithe ag Electric Ireland na hÉireann. Scór leath ama, Tír Eoghain 1-13, Corcaigh 1-7. Tír Eoghain. Ceann seo buailte ag Mulgrew agus tá sí sin ag breathnú cruinn agus scór dúbailte faighte ag Mulgrew, fear Chill Treasa. Joel taobh istigh, seans anseo ag Meenan. Meenan ag dul taobh istigh, bhfuil cúl faighte aige? Tá sí críochnaithe istigh faoi dheireadh ag Farrelly. Bhí bána. Luke O'Mahony, Luke O'Mahony agus sin scór gleoite ag O'Mahony. Ciumhais na bróige isteach fad le Corkery Delaney agus titeann sí uaidh ach marc faighte, d'fhéadfadh cúl a bheith aige, buailte, oh! Ben Corkery Delaney! Colton anois. Colton tabhairt faoi na postaí agus an ceann sin imithe thar an trasnán. Scór dúbailte ag Peter Colton. Fágann sé sin ceithre cinn faighte aige sin. Spás taobh istigh cruthaithe go deas ag Tír Eoghain. Leathchúlaí láir seo James Daly agus cuireann sé pas chun cinn agus an uair seo Thomas Meenan agus scór deas eile ag Meenan péire faighte. McCarthy, lárach bun, isteach go dtí an líne lántosach ach é sin faighte agus glanta suas ag Elliot Kerr do Thír Eoghain agus James Daly anois fear na hEaglaise ach tá an ghaoth sin an-an-láidir anseo. Agus bíonn coinníollacha níos deacra ach Tír Eoghain cleachtadh acu cineál seo coinníollacha mar a bhí acu i gcoinne an Chabháin. Cúpla scór tábhachtach. So Ciarán McChrystal imreoir an-mhaith agus greamú ard an t-am sin ag Matthew Kiernan air. Faighte ag Joe Kerr. Kerr ró-ard an ceann sin agus isteach i lámha Rory Tuohy. McCarthy agus seilbh faighte anseo ag Corcaigh. Géarghá chun cinn agus tá spás acu. Agus sin uimhir a 22 ar an ceann isteach díreach roimh leath ama. Donagh Flynn. Flynn an-fheiceálach sa gcéad leath. Brian Cronin anois fear as Baile an Chalaigh. Jack Hanrahan tháinig isteach chomh maith théis 20 nóiméad. Agus McCarthy, balla cosanta sin ag Tír Eoghain agus caithfidh Corcaigh a bheith tomhaisteach. Caithfidh siad aire a thabhairt don pheil chomh maith. Faighte ar ais McCarthy, tá maith Corcaigh anois seilbh a oibriú ar ais mar isteach do Luke O'Mahony. O'Mahony ar ais fad le Corkery Delaney ach an seilbh caillte aige. Agus cé go bhfuil an ghaoth ag Corcaigh, tá sé deacair anois dul tríd na lámha leis an ngaoth sin agus tá sé ag fáil níos fliche. Á, déanta an-mhaith an t-am sin ag Pádraic Donaghy. Agus Tír Eoghain anois agus Thomas Meenan péire faighte aige sa gcéad leath. Farrelly, 1-2 faighte aigesan agus an cúl sin b'fhéidir gur an t-ádh le Tír Eoghain go bhfuair siad ach fuair siad é. James Mulgrew fuair scór dúbailte agus Aodán Quinn a fuair ceann mar sin go leor scóranna difriúla ag Tír Eoghain agus is an bháisteach ag tosú anseo. I bPort Laoise. Mulgrew, babhta deas pas anseo fad le Daly. Daly, ní raibh sé féin ag iarraidh tabhairt faoi agus an pas fad le Owen Long. Faighte ag Joel Kerr, níl aon scór faighte ag Kerr sa gcluiche seo go dtí seo. Tá péire faighte ag Long ach an ceann sin agus blocáil maith déanta. Agus Tír Eoghain ag cuartú b'fhéidir cic ceathracha 5 ach ní dóigh liom gur ceann ansin. Agus an bháisteach anois ag titim go trom. Agus cic ceathracha 5 a bheas ann. Agus mar feicim lucht bainistíochta agus ionadaithe Chorcaí anois ag iarraidh b'fhéidir éalú ón bháisteach sin. Ach tá sé trom agus isteach, teacht isteach inár dtreo anseo san áit atá an ceamara ar thaobh eile na páirce. Seo tá Joel Kerr, mar deir mé níl aon scór faighte aige sa gcluiche seo, bhí sé ina réalt sa gcluiche ceannais. Féach leis an ceann seo, ceann seo buailte an, an, an-ard ach an-chruinn. Sin cic iontach ar fad ag Kerr i gcoinne na gaoithe. Agus uimhir 18 ag teacht isteach, uimhir 18 ag fágáil páirc na himeartha cheapfainn. Uimhir 19 ag teacht isteach mar leithscéal. Sin Daniel McCarthy in áit uimhir 13 do Chorcaigh. Sin an t-aon scór sa dara leath go dtí seo ag Tír Eoghain. Liathróid faighte acu i lár na páirce Corcaigh agus siod é Collins. Collins titeann sí uaidh, sleamhnann sí uaidh agus caithfidh sé casadh siar. Joe McCarthy agus Luke O'Mahony. Agus má tá aon rud le foghlaim anois ag Corcaigh ó an Chabhán sa gcéad chluiche leis an ngaoth, do chuid am a thógáil agus scóranna a thógáil. Ní gá a bheith ag dul sa tóir ar scóranna móra. Ceann isteach i dtreo Flynn ach Flynn faoi bhrú ansin. Ceann sin buailte agus tá sí sin thar an trasnán. An-scór ar fad. Chéad scór ar ais go Chorcaigh agus cuirfidh sé sin beagáinín brú anois ar Thír Eoghain. Ar ais go sé cinn. Anois an uair seo sé Donnelly atá faoi bhrú leis an bháisteach sin. É sin gnóite go maith ag Quinn. Agus bhuel an riail seo. Nach féidir lámh a leagan mar dhúnta san aer, an-deacair aon imreoir é sin a stopadh féin a stopadh. Ach i dtreo Eoin Long a théann siad. Babhta deas imeartha anseo ag Tír Eoghain. Siad in ann críochnú le scór. Faighte ag Daly. Daly ag casadh ar an gciotóg. Ach ní raibh sé an-mhuiníneach tabhairt faoi níos túisce agus b'fhéidir go b'in an fáth ceann sin thuas san aer aige. Mar sin, mar a bhí ag leath ama, sé cinn eatarthu. Ceann sin gnóthaithe san aer go maith ag Donagh Flynn. Féin agus Mahony. Luke O'Mahony ceann sin an-an-ard agus titeann sí. Seo an dainséar anois agus an aistriú seilbhe titeann sí ar Joel Kerr. Ach tá Kerr láidir agus tá sé sciobtha. Feall caillte arís an uair seo beidh fear Thír Eoghain a bhuailfidh fear Thír Eoghain sea. Kerr a dhul síos agus Miskelly. Sonc beag sa droim. Agus b'fhéidir go bhféadfadh sé seo Joel Kerr é féin tabhairt faoi anois ón talamh. Agus sin an rialacha nua má bhuaileann tú cic cearc 5 thar an trasnán. Pointe amháin atá ann ach má chuireann sé an ceann seo thar an trasnán is 2 phointe a bheadh ann agus bheadh 8 gcinn eatarthu arís. Ceann sin gnóthaithe aige, beidh sí gearr agus tá sí stoptha ag cúl báire agus an réiteoir ag rá istigh sa gcearnóg mar sin déanta go maith ag Corcaigh ansin. Ceann sin buailte íseal amach i dtreo Aaron Keane, an ceann is fearr lá mar seo. Faighte ag Ben Coffey anois agus Corcaigh anois caithfidh siad scór a fháil. Agus an bhearna sin a laghdú go cheithre cinn, trí cinn agus iad féin a choinneáil sa gcluiche mar a rinne siad sa gcéad leath sin. Seo Hanrahan ach feiceann sibh tá balla sin, balla bán sin timpeall an stua agus gan mórán ag Corcaigh taobh istigh den líne lántosach. Agus leis an bháisteach anois níos deacra b'fhéidir an líne an liathróid a chur isteach. Luke O'Mahony. An ceann seo curtha isteach acu. So an lántosach an-deacair an t-am sin go Ben Corkery Delaney an ceann sin a ghnóthachtáil. Bhuaigh sé go maith sa gcéad leath, bhí sé tirim an t-am sin. Mulgrew. James Daly. Gcónaí sásta dul chun cinn ach caithfidh Tír Eoghain a bheith cúramach. Ó níl ach beirt chun cinn ag Corcaigh, tá an riail sin briste ag Corcaigh agus caithfidh siad rith siar. An pheil fós ag Tír Eoghain. Ach bhí an am go raibh sé acu. Tá sé imithe agus, bhuel, cinnte bhris Corcaigh an riail sin. Níl 's agam an bhfuil maor taobh líne ag dul i dteangmháil le Christopher Ryan. Ní fhéadfadh an réiteoir a fheiceáil ach cinnte chonaic an maor taobh líne. Ach an seilbh faighte ar ais ag Corcaigh, faighte ag Matthew Kiernan. Agus ní hé nach raibh siad i bhfad as, bhí siad píosa maith ar shiúl ón riail sin. Ach feicfidh muid linn aistriú seilbhe agus ó thaobh amháin den pháirc go dtí an taobh eile, McCarthy. Sin ceann deas isteach i dtreo Mo Maguire. Maguire imithe chun cinn, tá Cronin. An doras sin dúnta ar Cronin an t-am sin. Go bhfeicfinn ach scór amháin an taobh sa dara leath seo. Féidir le Corcaigh rud eicínt a chruthú. Corkery Delaney, cuartú an dá chúilín agus tá sí sin casta. Tá sí imithe thar an trasnán. Scór dúbailte. D'fhan sí an-ard agus chaithfinn a rá nach raibh mise an-chinnte di. Ach tá sí imithe thar an trasnán ag Corkery Delaney. Agus bhí sí an-an-ard, tá sé deacair tabhairt faoi ón taobh seo. Ach an bhearna laghdaithe anois go cheithre chúilín. Corcaigh anois. Agus ar ais sa gcluiche ón gceann sin. Agus an bháisteach ag titim go trom anseo. Leaids lár páirce anois Thír Eoghain. Caithfidh siad a dhul tríd na lámha. Agus déanta go deas acu ach an bhfuil an liathróid coinnithe acu tá. Faighte ag Joel Kerr. Kerr arís. Bhfuil trasna an seilbh caillte aige agus rudaí beaga anois tá titim ó Thír Eoghain agus déanta go maith ag Corcaigh agus déanta go maith ag McCarthy. Cic saor ag Corcaigh ba cheart dóibh b'fhéidir a thógáil, déanta go maith acu agus tá spás taobh eile den pháirc. Faighte anois ag Donagh Flynn. Agus bhuel, feall agus feall soiniciúil ach beidh ionadaí anseo ag Corcaigh. Uimhir a 20, Tom Woolley, tar isteach in áit Luke O'Mahony. Luke a bhí ar fheabhas ar fad sa gcéad 20 nóiméad nuair a bhí gá leis. Bhí fear Bhaile an Chollaigh go maith. Agus bhuel tá deis iontach anseo ag Corcaigh, cheithre chúilín eatarthu. 20 nóiméad fágtha, ag imirt leis an ngaoth. Agus chaithfeá a rá nach raibh mórán daoine ag tabhairt seans go Chorcaigh sa gcluiche seo, an tseilbh caillte acu. Ní féidir leat botún a dhéanamh mar sin. Agus í faighte ar ais anseo ag Farrelly. An féidir leis na Tír Eoghain anois rud éicint a aimsiú ón botún sin. Siad le Long, leis an gciotóg le Long. Agus an ceann sin imithe thar an trasnán. Agus botún thaobh amháin, scór éasca an taobh eile. Agus an bhearna méadaithe go chúig cinn arís. Ionadaí fáilte réidh do Thír Eoghain chomh maith. Ach níl siad réidh baileach chun é a dhéanamh. An ceann seo íseal agus í coinnithe ansin. Déanta go maith ag Tom Whooley atá díreach tagtha chun páirce. Buntáiste acu. Faighte ar ais ag Whooley. Choinnigh sé b'fhéidir tabhairt faoi ar ais fad le Flynn. Corkery Delaney. Fuair siad dhá chúilín sa iarracht deireanach ach arís ní gá tabhairt faoin t-am ar fad. McCarthy. Spás ag McCarthy tabhairt faoi má éiríonn leis. Téann sé chun cinn fad le Miskella. Greamú ard déanta ar Miskella. Fós ag imeacht. Tá Flynn taobh leis. Faighte ag Flynn. Agus ina chiotóg ag Flynn agus an ceann sin thar an trasnán. Scór deas. Agus tá an t-ionadaí sin fágtha faoi réir anois go Thír Eoghain. Mar sin, uimhir a 25 nach bhfuil ar an liosta. Agus é sin isteach ná 24 atá ar an liosta, sin é Mark Kennedy. Ach bhuel, imreoirí nach mbíonn ar liostaí. Tíocht chun páirce. Ach cheithre chinn eatarthu. Cic amach lena dhomhnach an ceann sin gnóite agus cic saor ag Tír Eoghain agus tá siad ag coinneáil an bhearna sin go cheithre cinn an t-am ar fad. Ciarán McChrystal isteach fada le Mulgrew agus an bháisteach anois beagnach stoptha anseo. Agus iad féin ag tíocht amach arís ach tá an pheil ag Peter Colton. Ah, déanta go maith ag McCarthy an t-am sin. Aistriú seilbhe ach ní mór an rogha aige, caithfidh sé casadh siar. Ach tá fear taobh leis anois, tá spás an taobh seo ag Corcaigh agus imreoirí á liathróid álainn an t-am sin ag Tom, Tom Whooley ach níor éirigh leis a bheith sách cruinn. Agus bhí Miskella, bhuel, bhí sé fanacht leis an liathróid ach phreab an liathróid, bhí an cinneadh ceart déanta ag Whooley an t-am sin ach níor éirigh leis a bheith baileach cruinn. Cúpla coiscéim tógtha agus an iomarca agus beidh seans anseo anois ag Corcaigh anois. An bhfágfaidh siad an ceann seo ar an talamh b'fhéidir le cic dúbailte a thógáil. Agus Christopher Ryan ag rá go bhfuil sé taobh amuigh den stua. Agus beidh sé seo suimiúil an éireoidh leo. Agus seo Eoin Maguire. Chun an ceann seo a thógáil. Ceann seo tarraingthe thaobh na láimhe clé aige agus amú. Ionadaí eile fágtha faoi réir go Thír Eoghain ag teacht isteach. Ach cheithre cinn eatarthu agus muid leath bealaigh tríd an dara leath. Agus níl tada idir na foirne seo sa dara leath seo. Ach shamhlófá chéad cúpla scór eile má éiríonn le b'fhéidir Tír Eoghain an bhearna a mhéadú arís. Cúpla seans ag Corcaigh a tharla sé cheana. Ceann sin gleoite isteach i dtreo Meenan ach an ceann sin léite ag an gcúl báire. Agus aistriú seilbhe eile ag Corcaigh. Ach ar féidir leo brabach a bhaint as. Faighte ag an lánchúlaí Aaron Keane. Pas láimhe ard amach i dtreo Ben Coffey. Comhimirt deas anseo ag Corcaigh. Jack Hanrahan. Flynn ag déanamh go maith. Gnóthachtáil an ceann sin amach chun tosaigh. Agus téann Cronin ar ais chomh fada le Hanrahan. Agus Hanrahan ar ais chomh fada le Cronin. Síceolach an féidir le Corcaigh scór a aimsiú a laghdódh na riaráistí go 3 cinn. Faighte anseo ag Maguire. Maguire casadh thaobh amháin. Mórán spás ansin. B'fhéidir go siad an taobh eile. Collins. Ach an taobh eile gan mórán rogha ag Daniel McCarthy. Ach casadh siar. Ben Corkery Delaney agus níl aon duine dháiríre taobh istigh Corcaigh sin áit caithfidh siad b'fhéidir spás a chruthú dhóibh féin. Liathróid caillte acu agus sin an fáth nach mbeadh imreoirí i mullach a chéile. Agus aistriú seilbhe arís. Tá lántosach Thír Eoghain leis féin, ach ní bhfuair sé an pheil. Agus sé James Mulgrew Agus an uair seo, seo é Aidan Quinn, Aidan Quinn ag imeacht leis, seans ar chúl anseo ag Tír Eoghain. Sábháil iontach déanta ag Rory Twohig. Agus cic ceathracha 5 a bheas ann, ionadaí eile isteach do Thír Eoghain. An uair seo fear atá ar liosta, sin é Michael Mullen. Not Elliot Kerr. Anois fuair Joel Kerr an cic ceathracha 5 deireanach a thóg sé. Ach níl aon liathróid fós aige. Mar sin gan aon scór ann. Tá cúpla nóiméad ag ceachtar den dá fhoireann. Ach Kerr anois ag fáil faoi leis an gceann seo a thógáil. Sábháil maith déanta ag cúl báire Chorcaí. An bháisteach imithe, an ghaoth laghdaithe. Ceann sin tarraingthe láimhe deise agus ar fóraoil. Ach caithfidh Corcaigh scór a aimsiú go luath. Mar bhraithfeá go dtiocfaidh paiste eicínt go Thír Eoghain arís. Liathróid caillte, sleamhnú. Déanta go maith ag Coffey. Faighte ag Flynn agus imirt mhaith anseo ag Corcaigh. Éalú amach as a líne cosanta. Agus teastaíonn luas, tá luas ag an bhfear seo, déanta go hálainn ag Corcaigh anseo. An-phas an t-am sin ag Andrew Collins. Misskella faoi bhrú agus titeann sé, bhfuil cic saor aige? Níl. Agus cosaint mhaith déanta ag Meenan. Is cinnte beidh roinnt de na himreoirí seo tuirseach anois mar tá an ghaoth sin, bhí sé deacair imirt, cuma más leis nó ina choinne a bhí tú. Tá muid ag tarraingt le 11 nóiméad go leith fós le imirt. Mórán scóranna sa dara leath. Daly. Is í faighte anseo ag Peter Colton ag cuartú Daly arís. Tá faighte ag Daly. Daly ag cuartú pas. Is gan aon deifir ag Tír Eoghain. Ag iarraidh b'fhéidir momentum Chorcaí a bhriseadh. Níl na scóranna sách sciobtha go Chorcaigh. Samhlaigh ceann eile go Thír Eoghain. B'fhéidir go mbrisfeadh sé sin rudaí. Long. Péire faighte aige go dtí seo. Ar ais fad le Daly. Colton a bhí ar fheabhas sa gcéad leath. Seo le Joel Kerr. An-jab déanta ag Matthew Kiernan ar Kerr ón imirt. Tír Eoghain ag iarraidh chun cinn agus Eoin Long. Casann Long, caithfidh sé casadh siar, cosaint mhaith arís ag Corcaigh. 10 nóiméad mar sin fós le imirt. Ceann sin agus b'fhéidir go bhfuil sonc beag sa droim, bhuel tá an tseilbh coinnithe agus bhuel cic saor an ceart ar fad ag Christopher Ryan ansin ach tá an seilbh faighte anseo ag Aidan Quinn. Quinn lena chiotóg, tá sí sin ag éalú ó thaobh láimhe deise agus ceann eile amú, ionadaí fáil faoi réir eile go Thír Eoghain, uimhir 18. Matthew F. Daly a tháinig isteach sa gcluiche ceannais i gCúige Laighean, i gCúige Uladh, gabh mo leithscéal, agus Darren McAnespie, fear Achadh Lú, ag fágáil páirc na himeartha agus is scór uainn ionadaí do Chorcaigh chomh maith. Fanfaidh Corcaigh ceapaim go dtí an chéad briseadh eile san imirt. Briseadh gnóthaithe san aer agus déanta go maith an t-am sin ag Aodán Quinn. Agus bhuel, Quinn ag imeacht ar aghaidh, níor airigh mise an fheadóg. Ní fhéadfadh fear Chorcaí agus bhuel ní féidir le hmm, ní féidir le an fear eile an cic saor sin a thógáil más marc a bhí ann ach an réiteoir anois cheapfainn tá an cinneadh b'fhéidir imreoir eile a thabhairt isteach Corcaigh uimhir 18 Tá Jerry O'Leary ag teacht isteach uimhir 5 in áit uimhir 18 Joe Miskella. Níl Eoin Looney ar fáil leis an gortú. Seilbh ag Tír Eoghain. Ceann seo arís titeann sí amach sna lámha tá an pháirc sin fliuch anois. Dámhar déanta go hálainn ag Matthew Kiernan. An-jab déanta aige ach an liathróid caillte ag McCarthy. Agus bhuel tá scór tíocht in áit eicínt sa gcluiche seo, cé gheobhas é? Agus iomlán difríocht ann. Cé gheobhas an ceann seo? Faighte ag Tír Eoghain agus cic saor. Gnóthaithe ag an t-ionadaí as Tír Eoghain. Agus feall déanta ag Ronan Hayes. Agus bhuel, ba cheart go mbeadh scór anseo ag Eoin Long. Ach bhí seilbh na liathróide ag Corcaigh, chaill siad é. Agus má dhéanann tú é sin, bíonn tú faoi bhrú, cárta buí ag Ronan Hayes. Sin Joe Kerr agus seans aige a dharna phointe a fháil sa dara leath. Sin déanta aige. Sin an bhearna méadaithe arís go chúig cinn. Corcaigh ag dul gearr an uair seo. Ach níl ag éirí leo an seilbh a chur isteach fad le Ben Corkery Delaney sa dara leath seo. Agus go leor seilbh caillte acu agus arís an ceann sin caillte acu. Agus James Mulgrew anois i seilbh na liathróide agus má thugann tú ar ais go Tír Eoghain é, ní thabharfaidh siad ar ais go héasca dhuit é. Agus James Daly. Triantán beaga ag Tír Eoghain anseo. Mulgrew. Fear láidir agus tá sé in ann seilbh na liathróide a thabhairt leis. Caithfidh sé sin a dhéanamh anseo. Kerr, liathróid álainn ag Kerr, radharc iontach aige. Faighte ag Quinn, Quinn a dhul chun cinn, titeann Quinn, bhuel theangaigh sé leis ar an talamh. Corcaigh ag iarraidh sciobtha ach ní féidir. Níl Corcaigh críochnaithe fós, 7 nóiméad, 5 chúilín. Níl an ghaoth chomh láidir is a bhí sé. Ach caithfidh siad scór a fháil go luath. Chonaic muid an Cabhán tíocht ar ais ach fuair siad cúpla scór sciobtha. Ceann sin. Ach tá sí ag titim ó na himreoirí, tá sí fliuch. Agus tá Corcaigh anois ina gcoirnéal féin. Brian Cronin. Téann sé fad le Ronan Hayes arís ach go mór an rogha ag Hayes anois. Caithfidh duine eicínt dul thimpeall ar duine eicínt anseo. Tá sin déanta go maith ag Corcaigh faoi dheireadh. Déanta an-mhaith an t-am sin ag Collins. An-obair déanta ag Collins. Ceann sin ard. Agus an ceann sin caillte agus deacrachtaí anois Corcaigh tíocht amach sa leath féin cé go bhfuil gaoth acu. Agus tá an ghaoth sin tite ach Scór amháin eile cheapfainn do Thír Eoghain agus beidh siad ann. Sé nóiméad, chúig chúilín. Ceann seo faighte ag Meenan, péire faighte go dtí seo aige. Go leor cosaint le déanamh ag Corcaigh. Ar imeall an stua sin caithfidh a bheith ag cuimhniú an t-am ar fad. Faighte ag Colton. Colton le ciumhais na bróige agus tá sí sin tomhaiste go deas aige agus b'fhéidir go b'in scór na bua. Agus uimhir a 26 tíocht isteach do Thír Eoghain. Fear nach bhfuil ar an liosta. Agus é Tír Eoghain mar sin agus Joel Kerr bainte amach acu. Ceann sin gnóthaithe ag an t-ionadaí sin Matthew F. Daly. Agus bhuel, feall déanta nó lámh leagtha air agus fágfaidh sé sin seans éasca maith ag Eoin Long. Agus 7 gcinn anois a bheas idir na foirne an pointe seo thar an trasnán. Agus Long go héasca thar an trasnán. Agus bhuel, deacrachtaí ag Corcaigh scóráil sa dara leath. Sin an difríocht go dtí seo. Ach an chaithfidh a mholadh. Tháinig siad ar ais go maith sa gcéad leath. Tír Eoghain, look, is foireann an-láidir seaimpíní Uladh. Agus b'fhéidir a ndóthain déanta acu ach feicfidh muid dá n-éireodh le Corcaigh seilbh a fháil ach níl ag éirí leo sa dara leath seo. Donaghy, captaen na foirne. Matthew F. Daly agus Tír Eoghain sásta seilbh a choinneáil. Lánchúlaí, Páirc Goodman ag titim. Frustrachas ag baint leis sin anois nuair atá foireann eile ag coinneáil seilbh na peile an t-am ar fad. Corcaigh caithfidh siad tíocht amach agus b'fhéidir seilbh a chuartú. Peter Colton. Chúig cinn ar fad faighte aige sin. Cluiche maith imrithe aige agus féidir go Chorcaigh dhún siad síos Joel Kerr. Agus an-jab déanta ag Matthew Kiernan air. Deacrachtaí acu chuile dhuine a choinneáil ciúin. Go leor peileadóirí maithe ag Tír Eoghain agus seans acu ceann eile a aimsiú agus ceann eile thar an trasnán. Agus bhuel, b'fhéidir gurb sin sin anois. Uimhir a 20 fágtha faoi réir do Thír Eoghain. Sin é Harley Patton agus fágáil páirc na himeartha. Tá Cathal Farrelly a fuair an cúl sin. Sa chéad leath. Ach an bearna ag méadú anois do Thír Eoghain agus cheapfá go mbeidh siad féin agus Ciarraí ar a laghad an dá seaimpíní cúige go dtí seo cáilithe do na cluichí leathcheannais. Agus ceann eile gnóthaithe acu i lár na páirce. F Daly arís. Agus James Daly le an t-uafás seilbhe le deich nóiméad anuas. Fós ag imeacht leis tá Matthew F. Daly chun cinn air. Fós ag imeacht tá F. Daly, Daly cuartú scór ach an iomarca coiscéimeanna tógtha aige. Teastaíonn scór sciobtha ó Chorcaigh. 2 nóiméad agus 14 soicind fós san imirt againn. Agus an bhearna sin go 8 gcúilín eatarthu. Agus an seilbh tugtha uathu ag Corcaigh arís. B'fhéidir muinín imithe ar na himreoirí óga seo. Go leor déanta maith acu sa gcluiche seo. Ach Tír Eoghain láidir agus ag críochnú láidir mar a rinne siad ach sa gcluiche a ghnóthaigh siad i gcoinne an Chabháin chomh maith. Agus seans acu anseo Eoin Long arís agus Long le cúilín deas. Agus Long ag críochnú go snasta. Agus bhuel, 90 soicind fós ní dóigh go mbeidh an méid sin am cúiteamh gortaithe seachas na hionadaithe. Cic tugtha sciobtha ag Corcaigh amach i dtreo Hanrahan. Agus caithfidh siad rud eicínt a oibriú anois le scór sciobtha a fháil. Tom Whooley, cuartú an scór dúbailte agus cuireann sé trasna. Ach preabfaidh sí sin agus preabfaidh sí thar an taobhlíne. Agus Tír Eoghain sásta anois dul anonn is anall, seilbh na liathróide, ceann sin caillte acu, tá. Agus bhuel, ceann sin. Bhí siad sách fada óna chéile. Patrick Donagh Flynn. Ceann sin buailte ard ach preabfaidh sí sin agus caithfidh Whooley dhul an-fhada trasna go dtí an taobhlíne ach go maith ag Tom. Féidir le Corcaigh críochnú le scór. Obair na gcapall déanta acu ar feadh ceathracha 5 nóiméad ach ní bhfuair siad na scóranna é sin agus os cionn 15 nóiméad go fuair siad scór. 3 nóiméad d'am cúitimh gortaithe. Faighte anseo ag Eoin Maguire. Tá sé chomh maith tabhairt faoin scór dúbailte nó cúl ceann nó ceann eile. Thug sé phointe Maguire go hard. Go deas ag Maguire. An chéad uair le píosa Ronan Donnelly le cic amach a thógáil. Téann sé amach i dtreo an taobhlíne agus an marc sin gnóite agus tógtha ach faighte ar ais ag Corcaigh. Agus bhuel réiteoir go raibh sé róghar don pheil an t-am sin Jack Hanrahan. Níl 'fhios a'm faoi sin. Ach tá sé sin i bhfad róghar. Ach ní dhéanann sé mórán difríocht don toradh anseo. Agus Tír Eoghain théis craobh faoi 20 a ghnóthachtáil, bhuel tá siad beagnach ann anois go gcluiche ceannais, leathcheannais na hÉireann i ngrád na mionúr. Agus peileadóirí chuile áit acu. Seo ceann acu, James Mulgrew. Mulgrew faighte ag Donaghy. Donaghy b'fhéidir ag iarraidh cuimhniú ar scór. Amach fad le Long. Long taobh amuigh de na postaí. Agus an ceann sin imithe amú ach bhí cic saor agus feall déanta. Bhí déanamh feall ar Michael Mullen. Seans mar sin ag Eoin Long. Ceann seo a thógáil agus b'fhéidir scór eile a aimsiú do Thír Eoghain. Agus an ceann sin faighte ag Long amach i gcoinne na gaoithe sin agus sé Long dháiríre an réalt tráthnóna eisean an-mhaith nuair nach raibh b'fhéidir Kerr agus Kennedy a feiceáil leis sin ach Tír Eoghain anois ag suí siar nóiméad deireanach fós san imirt. Agus taispeántas maith i gcoinne na gaoithe sa dara leath ag Tír Eoghain. Sin é Jerry O'Leary, uimhir a 26 do Thír Eoghain, sin é Pierce McDonald a tháinig isteach. Fuair seisean pointe deas chomh maith. Corcaigh ag iarraidh críochnú le scór. Eoin Maguire. Ceann sin ró-ard go Flynn. Agus bhuel caithfidh tú bheith cróga agus tú 8 nó 9 gcúilín le fána mar sin. B'éigean dul sa seans anseo, cic saor go Thír Eoghain. Agus cheapfainn an paiste deireanach imeartha a bheas ann. James Daly uair amháin eile seilbh den liathróid aige. Anseo, mórán amú ach an ceann seo curtha amú aige agus í faighte ar ais ag Corcaigh agus Matthew Kiernan a bhí ar fheabhas ar fad go Chorcaigh chaithfeá a rá. Faighte ag Corkery Delaney fuair an cúl iontach sin. Anois ag cuimhniú ar scór dúbailte agus an ceann sin imithe amú. Ach bhí cic saor gnóite ag Corcaigh agus cheapfainn go b'in an iarracht deireanach a bheas ann. Agus tógfaidh Ben Corkery Delaney an ceann seo. Agus sé nóiméad 3 nóiméad go leith caite gan chúiteamh gortaithe. Fuair sé cúl maith sa gcéad leath ach ní éirigh leis an ceann sin aimsiú an ceann sin imithe amú. Agus sin é, siad Tír Eoghain a thiocfas chun cinn. Siad seaimpíní Uladh agus tá siad théis baint áit a bhaint amach i gcluiche leathcheannais na hÉireann. Bua slachtmhar acu faoi dheireadh. Rinne Corcaigh go leor oibre sa gcéad leath ach níor leor é sa dara leath. An scór deireanach anseo i bPort Laoise don dara cluiche, Tír Eoghain 1-21, Corcaigh 1-12. Tír Eoghain. Ceann seo buailte ag Mulgrew agus tá sí sin ag breathnú cruinn agus scór dúbailte faighte ag Mulgrew, fear Chill Treasa. Joel taobh istigh, seans anseo ag Meenan. Meenan a dhul taobh istigh, bhfuil cúl faighte aige? Tá sí críochnaithe istigh faoi dheireadh ag Farrelly. Ag bána. Luke O'Mahony, Luke O'Mahony agus sin scór gleoite ag O'Mahony. Ciumhais na bróige isteach fad le Corker Delaney agus titeann sí uaidh bheadh marc faighte, d'fhéadfadh cúl a bheith aige, buailte, oh! Ben Corkery Delaney! Colton anois. Colton tabhairt faoi na postaí agus an ceann sin imithe thar an trasnán. Scór dúbailte ag Peter Colton. Fágann sé sin cheithre cinn faighte aige sin. Spás taobh istigh cruthaithe go deas ag Tír Eoghain. Leathchúlaí láir seo James Daly. Agus cuireann sé pas chun cinn agus an uair seo Thomas Meenan agus scór deas eile. Ceann sin buailte agus tá sí sin thar an trasnán. An-scór ar fad. Chéad scoile fós ag imeacht. Tá Flynn taobh leis, faighte ag Flynn agus ina chiotóg ag Flynn agus an ceann sin thar an trasnán. An stua sin caithfidh a bheith ag caoineadh an t-am ar fad. Faighte ag Colton. Colton le ciumhais na bróige agus tá sí sin tomhaiste go deas aige agus b'fhéidir go chuile dhuine a choinneáil ciúin. Go leor peileadóirí maithe ag Tír Eoghain agus seans acu ceann eile a aimsiú agus ceann eile thar an trasnán agus, bhuel, b'fhéidir go b'shin sin.